Ils ont tout en commun et on leur jette un ballon pour oublier. Ils se regardent comme des étrangers alors qu'ils portent la même fatigue sur le visage. Ils se parlent comme des ennemis alors qu'ils vivent la même vie. Ils se soupçonnent, ils se méprisent, ils se haïssent parfois sans même savoir pourquoi. Ils ont la même misère, mais ils refusent de la reconnaître chez l'autre. Ils ont la même pauvreté, mais ils la maquillent en orgueil. Ils ont les mêmes privations et pourtant, ils continuent de croire que le voisin vit mieux. Ils ont les mêmes fins de mois impossibles, les mêmes prix qui montent, les mêmes salaires qui stagnent, les mêmes factures qui étranglent. Ils font les mêmes files dans les mêmes administrations face aux mêmes guichets fermés devant les mêmes fonctionnaires humiliants. Ils connaissent la même attente, le même mépris, la même phrase « reviens demain ». Ils ont les mêmes hôpitaux saturés, les mêmes couloirs froids, les mêmes médecins débordés, les mêmes médicaments absents. Et ils ont même les mêmes écoles appauvries, les mêmes classes surchargées, les mêmes enseignants épuisés, les mêmes enfants sacrifiés. Ils ont les mêmes jeunes intelligents, pleins de rêves, que l'on pousse vers le découragement. Les mêmes diplômes inutiles, les mêmes CV ignorés, les mêmes portes fermées. Ils ont les mêmes parents, usés trop tôt, fatigués avant l'âge, résignés sans l'avoir choisi. Ils ont les mêmes mères qui comptent, qui économisent, qui se taisent pour que la maison tienne encore. Ils ont les mêmes pères qui portent l'échec comme une faute personnelle. Ils ont le même silence dans les foyers quand l'avenir devient une question dangereuse. Ils ont les mêmes nuits où l'on dort mal, où l'on pense trop, où l'on se demande à quoi tout cela sert. Ils ont les mêmes rêves simples, pas de palais, pas de gloire, juste une vie normale, un travail, une stabilité, un minimum de respect. Et pourtant, ces rêves sont traités comme des luxes. Ils ont la même sensation d'être de trop dans leur propre pays. La même impression que la vie se décide sans eux, alors que la fatigue devient trop lourde, quand la colère commence à monter, quand les questions deviennent dangereuses. On leur donne le football. On leur donne un match, un drapeau, un hymne, un écran. On leur dit, regardez là, criez ici et oubliez maintenant. La Coupe d'Afrique arrive et soudain, tout s'arrête. Les discussions changent, les colères se déplacent, les souffrances se mettent en pause. On oublie les hôpitaux, les écoles, les prisons, les salaires. On parle de tactique, de joueurs, d'arbitres, de complots sportifs. La rage trouve un exutoire sensible réel. Le cri sort, mais il ne dérange personne, car le football n'est pas offert pour rassembler, il est offert pour détourner. Pour que la colère ne cherche pas son vrai responsable, pour que l'émotion collective se vide ailleurs, pour que le peuple s'épuise à crier sur un terrain plutôt que dans la réalité. Ils crient, ils chantent, ils s'insultent parfois entre gens qui vivent pourtant la même oppression. Ils se déchirent pour un score, pour un maillot, pour une victoire symbolique. Et pourtant, pendant ce temps, leur vie réelle reste inchangée. Le lendemain du match, la facture est toujours là. La queue est toujours longue. Le salaire est toujours insuffisant. Le mépris toujours intact. Mais on leur dit, ce n'est pas grave, nous avons gagné. Ou pire, ce n'est pas grave, nous avons perdu à cause de l'autre. Ainsi, la frustration ne monte pas vers le haut. Elle se répand horizontalement, entre voisins, entre peuples, entre frères de misère. Ils ont les mêmes prisons, visibles ou invisibles. Ils ont appris à baisser la voix, mais à hausser le ton devant un écran. Ils ont les mêmes exils, les mêmes départs silencieux. Et quand ils partent, et ils empruntent avec eux, et quand ils partent, ils emportent avec eux les mêmes souvenirs, les mêmes matchs regardés pour oublier. Ils ont la même culture, le même pain partagé, les mêmes gestes simples. Ils rient de la même façon quand ils rient encore. Ils pleurent de la même manière, en silence.
Ils ont la même foi, les mêmes prières murmurées quand tout échappe. Et pourtant, même devant ce miroir, ils ne se reconnaissent pas, parce qu'on leur a appris à confondre émotion et conscience, ferveur et dignité, victoire symbolique et justice réelle. Ils ont tout en commun, la souffrance, l'attente, la fatigue, et on leur donne un ballon pour qu'ils ne s'en rendent pas compte. Tout, sauf la lucidité partagée. Tout, sauf la conscience collective. Tout, sauf le courage de regarder l'autre et de se dire « nous vivons la même chose ». Et tant que le football continuera à servir de rideau, de diversion, de soupape, il continuera à souffrir séparément dans le bruit des stades et le silence des vies.